Halil Cibran Son Nöbet Seslendiren Akın Altan Gecenin Bir Yarısı Şafağın ilk soluğu rüzgara binip geldiğinde kendini henüz duyulmamış sesin yankısı olarak isimlendiren haberci yatak odasından ayrıldı, evin terasına çıktı. Uzun uzun aşağıdaki uyuyan şehre baktı. Sonra başını kaldırıp baktı. Sanki tüm uyuyanların uykusuz ruhları etrafına toplanmıştı. Haberci onlarla konuşmaya başladı. Arkadaşlarım ve komşularım ve her gün kapımdan geçenler. Uykularınızda konuşacağım sizinle uyanma saatlerinize ve kulaklarınızı sağır eden sesleri aldırmadan. Düşlerinizin vadisinde yürüyeceğim zorlanmadan. Çırılçıplak. Ne kadar çok uzun zamandan beri seviyordum ben sizi. Her birinizi ayrı ayrı. Biriniz hepinizmiş gibi seviyorum sizi. Ve kalbimin baharında şarkı söyledim bahçelerinizde. Ve kalbimin yazında Nöbet tuttum harman yerinizde. Evet. Sevdim hepinizi. Dev olanınızı da, cüce olanınızı da, cüzamlı ya da kutsanmış olanınızı da, karanlıkta yolunu zor bulanınızı da, günlerini dağ bayır dans ederek geçireninizi de. Sen güçlü olan. Seni de sevdim. Her ne kadar atının demir toynaklarının izleri hala tenimde olsa da. Ve sen zayıf olan. Seni de sevdim. Her ne kadar inancımı yıkmış, sabrımı tüketmiş olsan da. Sen zengin olan. Seni de sevdim. Sunduğum bal ağzımda acı bir tat bıraksa da. Ve fakir olan. Seni de sevdim. Her ne kadar Boş elle gelmenin utancını yaşatsan da bana. Sen, ödünç bir kaval ve kör parmaklarınla keyfine düşkün ozan. Seni de sevdim. Çömlek tarlalarından çürümüş kefenler toplayan ey alim. Seni de sevdim. Dünün sessizliği içerisinde, yarına dair kaderimi sorgulayan ey rahip. Seni de sevdim ve kendi arzularından meydana gelmiş tanrılarına tapan insanlar. Sizleri de sevdim. Sen, kadehin dop dolu olduğu halde, insanı susatan kadın. Seni de sevdim, anlayarak. Ve uykusuz gecelerin kadını. Seni de sevdim, acıyarak. Hayatın söyleyecek çok şeyi var. Diyen konuşkan kişi. Seni de sevdim. Ve benim duymaya can attığım kelimeleri o sessizlikle söylemiyor mu? Diye kendi kendime fısıldadığım ey sessiz kişi. Seni de sevdim. Ve seni de yargıç ve eleştirmen. Seni de sevdim. Ahenkle akıyor kanı demiştim beni çarmıhta gördüğün zaman. Beyaz tenine dökülen kanın oluşturduğu şekli görmeniz gerek. Çok güzel. Demiştin. Evet. Hepinizi sevdim. Genç, yaşlı hepinizi. Sallanan sazları da, meşe ağaçlarını da. Ama ne yazık ki beni sizden uzaklaştıran da bu taşkın kalbim oldu. Sizler kadehlerden içmeyi seviyordunuz.'' taşan bir ırmaktan değil. Sizler aşkın baygın sayıklamalarını duyuyordunuz. Aşk haykırdığı zaman kulaklarınıza pamuk tıkadınız. Hepinizi sevdiğim için kalbi çok hassas dediniz arkamdan. Ve yürüdüğü yolda bıraktığı izler oldukça silik. Yoksul birinin aşkı bu dediniz. Kralın düzenlediği bir şölene katılsa kırıntıları toplar, dediniz. Güçsüz birinin aşkı bu. Çünkü güçlü, yalnızca güçlüyü sever, dediniz. Sizi çok fazla sevdiğim için bana, sevdiği kişinin güzelliğini ya da çirkinliğini fark edemeyen, kör birinin aşkı bu, dediniz. Sirkeyi şarap sanıp içen, tad alma duyusu olmayan birinin aşkı bu, dediniz. Görgüsüz ve kendini beğenmiş birinin aşkı bu, dediniz. Anamız mı? Babamız mı? Bacımız mı? Kardeşimiz mi? Kim ki bu yabancı? Dediniz. Bunu ve daha fazlasını söylediniz. Pazar yerinde çoğu zaman parmaklarınızla beni işaret ederek alaycı bir tavırla Bakın yaşsız mevsimsiz geçiyor. Bu adam gündüz çocuklarla oynuyor, gece yaşlılarla oturup bilgi ve hikmetten söz ediyor. Dediniz. Ve ben de kendi kendime şöyle dedim. Onları daha çok seveceğim. Eskisinden daha çok. Sevgimi sözde öfkemin Yufka yüreğimi, sözde acımasızlığımın altına gizleyeceğim. Demirden bir maske takınacağım. Ve ancak zırhlanıp, silahlarımı kuşanınca çıkacağım karşılarına. Böylece kocaman ağır ellerimle dokundum yaralarınıza. Ve geceleri fırtına gibi estim kulaklarınızda. Evin damın çıkıp bağırdım. İki yüzlüler, riyakarlar, düzenbazlar, içi boş tenekeler. Lanet okuyorum aranızdaki dar görüşlü kör yarasalara ve ruhsuz köstebeklere benzeyen yerin üstündekilere. Çatal dilli olanınızı güzel sözlerle anlattıysam, ölümden yorulmayan ölüyü de sade ve süssüz, taş dudaklı bir sessizlikle dile getirdim. Dünya bilgisi peşinde koşanı, kutsal ruhu zedeleyenler olarak görüp ayıpladım. Ve ruhtan başka bir şey istemeyenleri de, sadece sudaki kendi suretlerini yakalayan gölge avcıları olarak damgaladım. Bunun içindir ki, kalbim içten içe kanarken, dudaklarım nazikçe fısıldadığı isimlerinizi. Kendi kendine konuşarak, ruhunu kamçılayan bir aşktı bu. Toz toprak içinde debelenen, can çekişen bir gururdu bu. Evin damından hiddetlenen, sevginiz için çekilen bir aşlıktı bu. Sevgim, sessizce diz çökmüş, bağışlamanız için dua ederken, ama şu mucizeye bir bakın. Benim kendimi gizlemem sizin gözlerinizi açtı. Ve benim sözde öfkem kalplerinizdekini uyandırdı. Ve şimdi siz seviyorsunuz beni. Seviyorsunuz size sallanan kılıcı. Ve göğüs kafesinizi delen oku. Çünkü kendi kanınızı içtiğiniz zaman sarhoş olabiliyor... Yaralanmış olmanın rahatlığını hissediyorsunuz. Tıpkı alevlerde yok oluşunu arayan pervaneler gibi siz de her gün bahçemde toplanıyorsunuz. Başlarınız havada, gözlerinizde büyülenmiş beni günlerinizin dokusundan atmak istiyorsunuz. Ve fısıldayarak birbirinize benim için Tanrı'nın ışığıyla görünüyor. Eski peygamberler gibi konuşuyor. Ruhlarımızın örtüsünü kaldırıyor. Kalplerimizin kilidini açıyor. Ve tıpkı bir tilkinin yolunu bilmesi gibi bir kartalın o da bizim yolumuzu biliyor diyorsunuz. Evet. Doğru yollarınızı biliyorum. Ama sadece bir kartalın yavrularının yolunu bilmesi gibi. Ve sırlarımı açığa çıkarın istiyorum. Yine de ihtiyacım olan yakınlığınızı uzaklık gibi gösteriyorum. Ve sevginiz azalacak diye korkarak sevgimin bent kapaklarını kapalı tutuyorum. Haberci bunları söyledikten sonra elleriyle yüzünü kapadı ve içli içli ağladı. Tüm çıplaklığıyla aşağılanan sevginin Maskelenmiş zaferlerde aranan sevgiden daha büyük olduğunu tüm kalbiyle biliyordu. Bu yüzden çok utandı. Ama birden başını yukarı kaldırdı ve uykudan uyanmış gibi gerinerek konuştu. Gece sona eriyor ve biz gecenin çocukları şafak doğmadan ölmeliyiz. Küllerimizden daha güçlü bir sevgi yükselecek çünkü. Güneşe doğru gülümseyecek ve o sevgi ölümsüz olacak. Son.